E wonnerschéine gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech zur éischter Emissioun fir d'Joer 2017. A bei dëser Geleegenheet wëll ech vläicht emol eng Kéier menge Mataarbechter Merci soen. Dat wär fir d'éischt emol eng Kéier d'Tascha, d'Pascale, eis Lisa, de Semir a fir en net ze vergiessen de Roberto fir déi Aarbecht déi se am leschte Joer geleescht hunn an fir déi déi mer dëst Joer nach musse leeschten. Eisen éischte Beitrag vun haut bei Télévisioun Steesel féiert eis an den an d'Kulturhaus wou de Lex Roth mol erëm eng Kéier op Besuch wuar. An 't ass jo net fir d'éischt, wou ech hei sinn, mat anere Saache gewiescht. An haut dann mam Klenge Prënz. Firwat mam Klenge Prënz? Mee eleng dat lescht Joer, dat viregt Joer, also 2015, sinn am Däitsche 5 verschidden Iwwersetzunge gemaach ginn, zwou dovun vun zwéi ganz bekannter Auteuren, dat eent dat ass de Philosoph Sloterdijk an deen aneren dat ass den Hans Magnus Enzensberger. Wat elo de Petit Prince selwer ugeet, den Antoine de Saint-Exupéry, Fir déi, déi e bësse méi domat ze dinn haten, do war et ni Antoine de Saint-Exupéry, dat war einfach de Saint-Ex. Firwat deen de do dran? Mee de Saint-Exupéry ass e Vicomte, ass also en Adlege geweecht, e klengen Adlegen, dat war deen zimlech veraarmten Adel aus der Géigend vu Lyon, wou en och op d'Welt komm ass. Säi Papp ass ganz fréi Gestuerwen, a si sinn no an no och zimlech veraarmt. Dat ass esou wäit gaang, datt seng Mamm hien zum Beispill bei d'Tattaen op Paräis gedinn huet. An anere Wieder, de Saint-Ex, dat ass psychologesch net oninteressant, de Saint-Ex ass ënner Fraen opgewuess. An dat ass psychologesch ass dat ganz, wéi soll ech soen, dat huet en, dat huet ganz kloer Follegen. E Jong, deen exklusiv ënner Fraen opwiisst. Dat huet och domat ze dinn, datt de Syntex an d'Fraen, dat ass och eng zimlech eegenaarteg Geschicht am Sënn vun Eegenaart. An de Syntex ass net gutt an deem Sënn net schrecklech gutt eens ginn. Net datt en ni eppes mat Fraen ze di gehat hätt, oder mat Fraleit, wéi mir soen, ze di gehat hätt, mee hien hat seng Problemer mat den all, just mat enger net, dat war déi, déi e bestuet huet. E sollt eng bestueden, déi war aus enger ganz räicher Famill, de Vilmorin, déi kenne mir vum Gesiems am Gaart, de Vilmorin zum Beispill, dat war eng ganz räich Famill an hien wollt sech ewer an d'Fligerei eran schaffen an dat war deer Famill vill ze geféierlech an hien huet d'Meedchen dunn net bestuet. Ob en et net kritt huet oder net wollt, dat kann ech net soen. Hie selwer ass zu Lyon an d'Schoul gaang, en huet mat 17 Joer säi Bac gemaach a wollt dono an d'École navale goen an dat war e Concours an Dee Concours huet en net gepackt. E war prima an der Mathematik, an der Physik an deenen an de Sciencëfächer. A komescherweis ass en duerch d'literaresch Fächer duerchgefall. Wann Der dat esou bedenkt, da musst Der e bësse grinzen, dat ass jo kloer, no deem wat en herno an der Literatur geleescht huet, well de Saint-Ex huet jo net nëmmen de Petit Prince geschriwwen. Seng bekanntste Bicher, fir déi en ewell ganz am Ufank mat 29 Joer Präisser vun der Académie Française kritt huet, hien huet fir säin Vol de nuit. huet en den Exzellenzpräis vun der Académie française pour le meilleur roman kritt, mat 29 Joer. Ech hunn deene grousse Leit mäi Meeschterwierk gewisen a si gefrot, ob mäi Bild hinne giff Angscht maachen. Si hu mir geäntwert, Firwat soll en Hutt Angscht maachen? Meng Zeechnung huet keen Hutt gewisen, do war eng Boaschlaang drop, déi en Elefant verdaut huet. Dunn hunn ech d'Boaschlaang vu banne gemoolt, fir datt déi Grouss verstoe kënnten. Déi brauchen ëmmer Explikatiounen. Meng Zeechnung Nummer zwee, dat war déi do. An esou ass dat dann virugaang mat sengen Zeechnungen, bis op eemol e klenge Männchen virun him stung, E ganz komeschen, ewer flott ugedunn. An da geet d'Geschicht vum Petit Prince lass. Do ass de Männchen. Voilà! Wann ech glift, mol mir e Schof! Hä? Mol mir e Schof! Ech sinn opgesprong, wéi wann de Blëtz a mech geschloen hätt. Ech hu mer d'Ae gutt geriwwen. Hu gutt gekuckt an ech hunn e wierklech extra klenge Männi gesinn, dee mech ganz eescht bekuckt huet. Hei ass dat bescht Bild, dat ech méi laang duerno vun him fäerdeg bruet hunn, dat ass dat do. Voilà. An dunn hunn ech e gefrot, Mee wat méchs du dann hei? Wann ech glift, mol mir e Schof. Ok. Ech kann ewer net molen. Dat mécht näischt, mol mir e Schof. Well ech ni e Schof gemoolt hat, hunn ech fir heen alt erëm eng vun deenen zwou Zeechnunge gemaach, déi ech konnt, déi vum zouene Boa. Neen, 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 ech wëll keen Elefant an an enger Boa, ech, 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 dat ass, dat ass ze vill geféierlech. An en Elefant brauch ganz vill Plaz, bei mir ass et ganz kleng. Ech brauch e Schof, mol mir e Schof! Dat hunn ech gezeechent. Hien huet gutt opgepasst an dunn, Neen, dat do ass ewell ganz krank, mol mer en anert. Mengs du, dat Schof bräicht vill Gras? Firwat? Well et bei mir ganz kleng ass. Dat geet sécher duer, ech hunn dir e ganz klengt Schof ginn. Hien huet de Kapp méi no bei d'Zeechnung gebéckt. Och alt net esou kleng, hei elei, et ass entschlof. An esou hunn ech de klenge Prënz kennegeléiert. En huet de klenge Prënz, deen huet em du verzielt, wéi, wou, wat, an dat gëtt eng ganz Erzielung. Mä de klenge Prënz hat eppes u sech, wann heen dem Prënzelchen eng Fro gestallt huet, deen huet ni drop geäntwert. Do kënnt schonn eng vun deene Saachen, mir kennen esou Leit, déi froen iech d'Ouere vum Kapp. Frot dir si eppes, schwätze se do laascht a ginn iech keng Äntwert. Et ass ganz vill Mënschlechkeet a Philosophie am Petit Prince, an zwar net nëmme dat hei, e ganze Koup. Zweemol d'Joer invitéiert d'Gemeng Steesel op d'Rentnerfeier, an esou och am vergaangenen Dezember viru Chrëschtdag. Och 40 Joer Amiperas ass gefeiert ginn. Hei sinn d'Beiträg. Ich hab dich so lieb und du hast mich lieb, ach Antje, ich bleibe dir treu. Wenn der Frühling kommt, dann schick ich dir Tulpen aus Amsterdam. Wenn der Frühling kommt, dann pflück ich dir Tulpen aus Amsterdam. Wenn ich wiederkomm, dann bring ich dir Tulpen aus Amsterdam, tausend rote, tausend gelbe, alle wünschen dir dasselbe, was mein Mund nicht sagen kann, sagen Tulpen aus Amsterdam. Kolleeginnen a Kolleege vum Schäffen a vum Gemengerot, Här President vum Office social, léif Schwësteren, Dir Dammen an Dir Hären, léif Invitéen allegueren, Merci, dass Der zu esou vill heihinner komm sidd, haut erëm eng Kéier méi bei Geleeënheet vun eiser Chrëschtfeier. Et ass zwar nach 14 Deeg bis Chrëschtdag, mee et ass déi traditionell Feier, déi mer ëmmer erëm nees organiséieren, déi zweet vun engem Joer. Grouss Zuel, 245, dovunner 38 Leit aus dem Maredoc mam Personal, mat de Begleeder an Begleederinnen. Häerzlech wëllkomm. Wéi gesot, mir hunn Iech geruff, fir Iech erëm eng Kéier Merci ze soen, fir Iech ze hëllefen, an eng Stëmmung vu Chrëschtdag eranzekommen, fir eng gutt Ambiance ze schafen. An awer och fir Iech fir d'nächst Joer oder fir d'Feierdeeg all Guddes ze wënschen an och e gutt neit Joer bei enger ganz gudder Gesondheet. Mir hunn de Mueren an der Steeseler Gemeng am Gemengerot de Budget fir 2017 presentéiert. An do ass dann eng speziell Rubrik jo och dran vum soziale Beräich. Soziale Beräich, dat ass, dozou gehéiert selbstverständlech och den drëtten Alter. A mir hunn do och erëm déi selwecht Dispositiounen, wat d'Kontinuitéit ubelaangt, all dat erëm erneiert, wat der am Laf vun de Joren haten. D'Acquisen bäibehalen, do ännert absolument näischt. wéi zum Beispill fir d'Drëtten Alter den Téléalarm, de Repas sur roues, de Club Senior aus dem Uelzechtdall, wou déi och muncher vun Iech hei vu Steesel dohinner ginn, a wou eis eng déi verschiddenaartegst Aktivitéiten ugebuede ginn, déi jo och intensiv vun de Leit aus der Regioun, vun deene profitéiert gëtt. Mir hunn awer och eng Neierung dra gemaach, an dat ass en zimlech décke Kredit, dat ass, dass mer zu Heeschdref bei der aktueller Spillplaz, Spillplaz fir d'Kanner, eng Ausweidung maachen, e Konzept geschafen hunn, fir dat an Zukunft intergenerationell fonctionnéieren ze loossen. Intergenerationell, dat heescht, dass mer do och elo eng Anlag maachen, eng Installatioun maachen, déi och fir den drëtten Alter geduecht ass, wou da Jonk an Al sech zesummefannen, fir en toute solidarité, fir do zesummen ze liewen a sech do opzehalen, fir eng gutt Kommunikatioun ze kréien tëscht de Generatiounen. Dat ass jo och en Zil, wat um Landesplang ëmmer erëm nees gefördert gëtt. Dat ass dat, wat mer vun Neierung fir d'nächst Joer virgesinn hunn. Selbstverständlech déi Feieren wéi déi heien, déi gi weidergefouert, eng am Summer an déi aner wéi den déi Zäit, Zäitraum vun haut virun de Feierdeeg. Nach besonnesch frou, dass ganz vill Leit vun Heeschdref aus den Altersheimer hei sinn. Vun der Geleeënheet profitéieren och fir der Direktioun Merci ze soe fir dat Entgéintkommen, wat mer bei hinnen hunn a fonnt hunn, dat Gehéier, wat mer bei hinne fonnt hunn, fir eise Leit erëm nees aus der Gemeng, fir deene Prioritéit ze ginn, wann d'Prioritéite vun de Schwësteren, vun der Famill, vun de Famillen an de Bekannte vun de Schwësteren erschöpft sinn, an dass se mir dann d'Prioritéit hunn. An ech si frou, dass en och ganz vill Leit haut aus der Gemeng hei sinn, déi op Heeschdref an d'Altersheimer gaange sinn, an awer och vun der Geleeënheet profitéieren, net nëmmen der Direktioun, mä awer och dem Personal villmools Merci ze soen fir déi gutt Fleeg, déi se dispenséieren, déi se do verdeelen, an déi Begleedung, déi mat aller Suerg do duerchgefouert gëtt. Traditiounsgeméiss an och nach de véierzegsten Jubiläum am Beisinn vun deem engen oder aneren Grënnungsmember konnt d'Amiperas Sektioun Steesel Heeschdref feieren. Mat Musek, engem gudden Iessen goufen hei déi eng oder déi aner Erënnerungen ausgetosch. An dat ënnert der Leedung vun hirem President Jean-Pierre Klein. Keng Suergen, jo 't ass schéi bei menge Leit. Wann et schneit, wann et schneit, wann et schneit, komm ech kuschele mech an däin Aarm. Well Gebuergenheet brauch jiddereen, an deng Léift hält eis ëmmer waarm. Du bass do an dach brauch ech guer keen, esou wäert d'Feier nimools ausgoen. An ech wëll dir just nach eent soen, jo ech bleiwe bei menge Leit. Wann et schneit, wann et schneit, wann et schneit. Mäin Numm ass Jean-Marc Lantz, ech stellen hei zu Steesel aus am Duerf a meng Biller sinn alles Uelegbiller. Si sinn op enger Grondéierung vu Gesso a Gips gemoolt an d'Uelegfuerwe sinn alleguerten transparent. Ech mole schonn zënter ëmmer, et ass awer eréischt zënter 95 wou ech regelméisseg ausstellen. Ech sinn Autodidakt, ech sinn am Enseignement an ech si frou fir mech aus dem Minett hei erop op Steesel verluet ze hunn an e ganz ganz flotte Kader. D'Ouverture vum Chrëschtmaart an Hal Norbert Melcher sou wéi e Matschnëtt vum Kosakechor aus dem Kultursall sinn eis nächst an och eis lescht zwee Beiträg fir dës Emissioun. Ech begréissen Iech häerzlech op dem Chrëschtmaart vun eiser Harmonie, dee mir elo fir déi zweete Kéier hei an dem Centre Loisirs Norbert Melcher organiséieren. No deem Erfolleg vum leschte Joer wore mir bestrieft dëst Joer nach méi ze bidden. Eis Offer reecht vum Chrëschtgebäck iwwer schéi Kaddoen, iwwert e gudde Lëtzebuerger Wéngchen bis zum Glühwäin. Alle Bedreiwer vun de Stänn soe mir Merci. Dat wier et gewiescht fir eis éischt Emissioun vun 2017. Mir gesinn eis erëm an zwou Wochen. Dir kënnt Televisioun Steesel op Dok, dem oppene Kanal, kucken. D'Ausstellungszäiten fannt Dir an der geschriwwener Press. Dir kënnt awer och um Infokanal vun der Gemeng Steesel am Bouquet vun der Eltrona Televisioun Steesel moies ab 9 Auer kucken. Des Weideren op Um Internet op www.steinsel.lu. Ech soen iech fir haut Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.